We're about to go live. Actually, we're live already. I'm just waiting for my brother Lawan Given Baloyi, Gogo Given Baloyi, and what we're gonna talk about is my album actually. So he's gonna be asking me questions, reacting to my, like, a live reaction to the song, and then we'll be talking about it, like just discussing it in danger. I won't say because I'm not sure what kind of question he's gonna ask. But what I know is that this is episode 1, and I'm live. So while we wait for Given to be on, let me check if I can play some music. I'm still hanging in there waiting for him to be on. It's not here yet. I don't know why, guys. It's not my fault. Given is unable to join. Let me add him again. And I'm in some college kick, send me fire. I'll be going on my way. Trying to get Leo be The way Joe is Shout out, shout out, shout out to, shout out to Gift, shout out to Gift. Shout out, hey, njani gogo? Isharp mina. Hayi, na isharp na. We are infinite. Hey, mativa camera ko yile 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 ku bedeni man, ya bedanyana. Mavona i ti cheese boy. Good watches. Good watch. Good watches, mbao. Good watches. Hey, good watches. Eh, ndzeleni la Finally. Finally. Hi lomo. Eh, Episode episode 1 album yi humini Yeah. Yi landzela mixtape to hlayanyana na album tin'wanyana futhi ti nga huma before yona. How long did it take you to finish this project? Hey, ni nga hemba cause okay, ni nga kota ku hlayela from the day where I was like, "Okay, now I'm making an album." Ni yi sungule loko ni endla Vuya Kaya. After Vuya Kaya ku ri June 2019, that's when I started working on the album. Ivi ni plana ku hi plana ku yi ta huma hi December. Ivi December 2019 yi nga humi. But a yi ri ready. Mara tracks, mara a yi ri ready hi ku ya hi tracks leti a ti ri kona by that time. Ivi hi ku yi ta huma hi March ya 2020. Ivi corona yi hi komba ku boso i mani. Then we had to re-strategize. Ivi za ya huma hi December. So like I can say ku yi take it 2 years and a half. So loko mi fika mu ku yi ta huma hi December, mi cinca mu ku yi ta huma hi March. Ivi ya gcina yi huma hi December, hi ti 18, I think, to be exact. Throughout process leyiwani, have you added anything? Have you removed something from what we currently have as Kulangembilu? Ni remove tinsimu to fika 5, I think. Ni tin'wana ta nyuwani ta 5. I yini swi nga endla mi ti remove tinsimu letiwani? Like leswi mi ni tirhisaka swona ni hi leswiya swo loko ni teriwa hi inspiration, ni nge yi undermine. I will work on it, and if I feel like it's fit for the concept, swo ta vula ku lexiya ni vonaka xa ha ri more fit, xa suka. Xa Ku swi suka. Fana leswiya swo swi fana na vavasati loko kha va mbala swibya, so va mbala thopo yin'wana nga ku a hi xapu, like va yi vhe va yi susa, va lava ku huma na the best ya vona. Combo a yi communicate, yi fanele yi cinciwa. So ni nyike ni some of the five songs which you can remember leti ti nga replaciwa ti ya fita concept ya ku Kulangembilu. The new songs leti ni nga ti create i 3 Minutes to Jan. A ku fane like Minutes to Jan, a ku fanele ku vi na track yin'wana yo i Minutes to Jan na yona, but a ni nga yi endlisangi leswi, a yi ri different. Ku replace-wini risimu ro fana na, eish, a na ha ti tsundzuki, yo, a na ha ti tsundzuki kahle. Lava leti mi nga ti hoxa in replacement, a mi ti tsundzuki? 2 minutes to Jan. Oh. Leti mi nga ti Minutes to hoxa. Jan. Mi ta ni tiva, mi ta ni tiva, a ni nga tshembi ku ya ha ta va koka album. Kahle kahle ingaku tin'wani yo ti update actually. Okay. Ivi ku update na I ti see. features tin'wana leti ti nga ri kona, ivi then the album yi sungula ku va sharp, like I you, Something About Your Love featuring Hopi. I Feel So Alive featuring Hopi. Minutes to Jan, Mitantiva, I forgot the last one. Oh, Parents Made It. Parents Made It. Yeah, it all that. The new tracks that were added. Or let tinga betteriwa. For the past 2 years, Mika mi endla album, has it always been Kulangembilu or it was something else? Ah! Loko yi sungula ne, ayi ku a ku ri ku a ku ri langa mbilu, like ayi ku langa mbilu. Shout out to Chauke Talenta Gift, I see you, man. Hi, hi, hi. Shout out to the Guru Berry. He's Guru my the home Berry. My What up, homeboy. the Guru the Berry? Yeah, man, the Guru the Berry, that's the name. So a ku ri mhaka ya a ku ri ku a ni lavi a ni endli leswa swo a yi ku a ku ri ku langa mbilu ne hi ndlela leya yo a ni lava ku tsala an album where ni ta va ni kha ni mbilu yi fane yi le ka point yo ya decide ku does it take it or leave it now. But when the process yi kha yi endla, loko album yi kha yi endleka, loko se ku fika mhaka ya ti-track listing and stuff, that's where the concept yi nga sungula ku make sense. Hi leswiya swo munhu u sungula a kha a vumba, a kha a tiva ku u lava ku vumba homu, ivi hetelele yi va nyarhi, so based ka inspiration hi swo swo va timhondzo to i ti nge lunghi, se ku lava leta ta nyarhi letiya, ma vo. So a yi lava ku langa yini? Yi langa yini mbilu leyiwani kahle kahle? Yi ngo chuzisiwa hi nkani hi ku yo yi tirha ku popa ngati, se yi lava ku langisiwa? Mata minkarhi yin'wani loko ku na leswin'wana swa vanhu va rhandza ku swi vula ku no, a ku endla leswi mbilu ya wena yi ku byelaka swona, endla like yo swilo swin'wana swa difficult ngopfu sweswo. Swa tika. Ma swa tika, like mbilu ya mina yi byele ku nwa mati sweswi, a ni nga swi planangi. So hi swona, hi leswiya swo like mbilu a yi fanele yi langa hi mhaka ku mi a ni twa nga ku se swa ni tikela swilo laha, a na ha lava ku a ni lava ku endla decision lahawani, e yi ta swi voyo mbilu ya kona, a ni yi ve ya langa yo a yi langi. Hi ku mativa, I think loko munhu a fika a vona ku album cover, ene ni byeleni why album cover mi ti khomi nhloko, i ku mbilu yi lava ku langa, ku humelela yini? Yo, like that was after a process ne. Tirhana ka this album, like a ni tirha na Sheldon ne, Sheldon Thembani Sheldon, you might know him from Facebook, na Mr Hluli, the guy who makes videos, na M dyondzisana who makes videos, na vo Jimmy, and like na vo Pfumelo, na Mr NY, na vo Klein. So like when we came to the cover, ku shoot ti cover to tala, hey, I literally have 300 pictures. Or Just for the album? Just for, or more. And then anything lexi a hi xi kuma a hi feel nga ku xa xota. That picture was not planned. Leswiya swo it just happened, and then you endliwa cover, and then loko yi languta hinkwenu we were like, "This is the one." Because yi komba mhaka ya ku ku na a ti se ti ha tisola kumbe di leswiya swo ish endleni yini kumbe leswiya swo. Na nyuma leswi nga swi endla like swilo swi abstract so ma vo. Eh. Eh, swi hi ndlela yaleyo. So I think loko munhu a fika a vona album cover and then a tlanga the first track from the album. The first track i Monbon Langa Mbilu Monbon, if I'm saying it right. Yona Langa Mbilu featuring Nay. Yeah, shout out to Nay, shout out to Nay. Featuring Nay. And ku na Hopi B kwalano la ku sunguleni laha ku na Hopi B laha yi sungula hi voice ya Hopi B. Se mata la hi endla njhani, gogo? Yeah. Because hi ta va na ti-series letiwani to talanyana ma vona. I want you to help us go through the process of making the music and trying to understand the message in each song as we go through the process leyiwani. So I'm glad al vito ra album i Kulange Mbilu. The first song on the album i Langa Mbilu. So I want you, I want you to help us unpack and understand exactly ku mbilu yi fanele yi langisiwa yini yi tshika ku popa ngati. Se ma yi tikiselisa mbilu leyiwani, yi tirha overtime. So hey gogo, I'm gonna play Na yi I'm twela nkarhi wun'wani mbilu. I'm gonna play the song, and as I play it, ni la ta ku ni ta va ni kha ni yi pause in between, mi kha mi hi nyika explanation yo hi zama ku twisisa ku exactly ku humelela yini, what are you saying. First verse, second verse, mo ni zama ku pfulela volume laniwani ku swi ta twakala kahle. So the first song we have i Langa Mbilu, coming straight from the album Kulange Mbilu by Leo B, featuring Nay, apparently with some vocals from Hopi B, which were not credited. Honestly, why mpfalela vana van'wana handle gogo? No, va swi tiva ku hi yo accreditation ya kona leyi. Fika mu ku Hopi B, ah, mi endla mona gogo, mu n'wi pfalela handle. Swi tsariwile ku vocals presented by Hopi B laha ku nga na in details ka Samro. Oh, I think it's because I'm playing from Spotify, so it only shows leswi nga tsariwa laniwani. So I'm A yi tsariwi in details, yeah. Yi produce hi Master Roy, by the way. Yi produce man. Every Master Roy, Plain Boy. Okay. So I'm gonna play it. Mi ni byela if swa twakala or swi nga twakali. Okay. Ngasilela microphone leyiwani ni tshembise vulavula ntiyiso, ntiyiso ntsena, so Xikwembu ni pfuni. So intro, it seems like mi tirhisa mic as an oath. Ku Xikwembu ni pfuni, ni pfuni, ni lava ku vulavula ntiyiso ntsena. I'm sure and from those vocals hi tona ta Hopi B, a ni tivi. Yeah, that hey. Hi tona. Mi ta ni khohlola, ey, swi lava vo Hopi B leswi, tshikeleni vona gogo. Tshikeleni vo Hopi B leswi. Mo hi twa. Pfuka nampundzu mina languta tibuku, Bible, book of rhymes na ta xikolo, ni vutisa ku ri na vumundzuku ndzi ri Bible, book of rhymes or leta xikolo. Se mi ri mpfuke nampundzu mi languta tibuku, the Bible, the book of rhymes na ta xikolo. Why tibuku letinharhu leti? Loko mo cheka ne munhu un'wana na un'wana laha a hanyaka kona, book number one swo boha yi va ko vuton'wini bya yena ku nga buku ya xikolo. Buku ya xikolo. Ku bohiwa ku beka ku ya xikolweni. Book number two leyi kumekaka yi ri ko vuton'wini bya wena, yaleyo u tlhela ku yi kuma xikolweni loko va ku na morning prayer kwalaho va kha va mi khongelisa hi kani kumbe mi kha mi nga swi tivi ku mu fosteriwa kumbe a ku a mi swi tivi, hi yo book number two. So book leyi nga unique ka mina a ku ri Nikisanana, a ku ri le ya book of rhymes, because hi yo yi nga fika yi va leyi ni nga nyikiwa ni kha ni nga swi voni ku ni le ku nyikiweni, like hi leyi ni nga yi discover hi nexe to say. Yeah, leyi ni nga inductiwangi ka yona. So hi to yeah, hi to teto tibuku ti-three. I'm glad for that explanation. Mo mo ni sungula kahle ku mi hi twa ku mirini. Pfuka nampundzu mina languta tibuku we Bible, book of rhymes na ta xikolo. Ni vutisa ku ri ti na vumundzuku hi Bible, book of rhymes or ta xikolo. Before we can jump into the verse, so mfika mba na question yo kahle kahle hi yihi yi nga na vumundzuku? The rhymes, the Bible or book ya xikolo? Vumundzuku vulavula hi yini? Mundzuku vulavula hi future, like swilo leswi u nga kotaka ku swi ku hanyisa so. From Like, what standpoint? Vulavula hi A vulavula hi mali ntsena, like ku ku hanyisa, like munhu loko a kha a hanya ku na ti-ideologies leti a hanyaka hi tona, ku na yeah, ideology leyi u hanyaka yona lexi nga ta ku tisela yo, in most cases yi nga ta ku tisela income. Ma vo? So a ni vula swo sweswo, like kahle ni fanele ni hanya ideology yihi lahawani? Because Hi swilo leswi swi nga ta ni hanyisa, yeah. I think at the end of the day, Mativa, Ntsundzuka, kuna album yin'wana yi nga za yi release-iwa hi Meek Mill, and then he's like, it's hard to choose. It's either family or mali now. He's like, at the same time, you need money to feed the family. Mavona? Yes. So, yeah, at the end of the day, mali ya laveka, eh, mali ya laveka. I don't think there's anyone who can say they're successful evuton'wini a kha donkey kha dya buns. Mavona, okay. Yeah. Okay, all right. Mara, donkey yo dya buns yi fancy. Meren? Ni donkey yo dya buns yi fancy nyana phela. Mo mo ni sungula kahle. I'm going to put it somewhere. My parents said, don't be Mary, my parents said, donda xikolo. Dyondzo i xihlangu. Dyondzo i xihlangu n'wana ngo. I shield, shield. Ma vona shield loko mi leyi mi ya nyimpini. Yeah. Shield Don't Maxwell. Don't Yeah, wish don't wish time. Yes. Wait. And then but Bible hey. You might not get it now because you're still a child. Mara, you will get it when you grow. Yes. This one as a man, n'wanuna wa muti, n'wanuna a tiyimelaku. Mi swi kumile leswaku n'wana u kule. Mi swi kumile leswaku va swi vula loko va ku you won't get it now because you're still a baby, but you'll get it when you grow. Or are you still inside? Even sweswi a ndzi kuma kahle hikuva a ndzi kula, like I'm still growing. Ni kumi nyana swin'wana swibatani. Hayi, ku dyondziwa forever. A hi yeni mahlweni hi twa. By that time I was busy freestyling lines like Goldie, yo, my 2 cents on them future beats. It's your birthday, and I read my talking time, living nothing but the music. I will end my. Papa, I want my shoes. Hold on, so I'm on an interview, please. Hey, go, sorry, my time disturbing. Mon buyiselanyana laya. And I think for anyone who wants to get into music, the first thing that you do is to imitate your favorite rappers, and then you're like, I'm gonna. So ma ri ku rhymeni laya, I'm seza mhlangana na vo Clean Boy, I'm seza mhlangana na vo Mr. NY. Ma ri beat ya 50 Cent, and then me a twa ku Mahlathini u lovini. Like my first song, ne? Like vanhu vo fana vo Colin, like my homeboy Colin, Colin Risenga. I'm sure he knows because That guy a tshama kha titwa demo ta mihikani, like I would record and just send it to him. So a ku ri na Omega yin'wana kaya ne na tape ya movha, so like Omega leyi a yi kota ku recorda and a yi na mic, ma vona. So ni kume beat ya 50 Cent ni na maheteleleni loko yi fika yi tlanga leyi a ni ta ku ka ni yi tlangisa laha ka cassette, ivi hala kun'wana ni kha ni recorda ka Omega liya. Se a ni leswo is the B O N G A N I B O N G A N I, what's my name, Bongani. And then like, swi hetelela leswaku a ni swi kuma ka Tibo Touch swilo leswi a fana group yin'wana hambi i hypnotics or something. Hey. So I took those things ni chela ka beat ya 50 Cent, like so loko swi nga leswo go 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 yo. Yeah. So that was my first song yo recordwa. I recorded with the chance ngopfu. Ah, Chris. Your 2 cents on them 50 beats. Yeah, Angela 2 cents ya mina, man. My 2 cents of thoughts. That's what. And then at the time when you were recording, were you thinking you can make a living out of it, or was there any aspiration yo you can monetize it and make money out of it? To me, I got random grammar, so like one, like the first time I'm trying the rhymes, like by sala va endla njhani ku line yin'wana na yin'wana yi hetela yi hetele ku hetelela lena. You can't understand. Would be without you. Only think about you. Like so this is you makum lo se ni twa ti lyrics la kuma a xi so xi loko rhyming. So a swi ni tsakisa ngopfu leswiya. Hi ndlela leya yo loko se ni yingisela music a ni lava ku nikisanana. Ku kota ku twisisa ku kahle kahle ma endla njhani leswo ti-rhymes leswi. So ka mina it was too much about the grammar, so like the usage of the grammar in music. Hi swo a swi ni tsakisa ku tlula mpimo, like a ni nga hleketi ngopfu hi ku one day I'll be an artist, what no, I just wanted to enjoy the using grammar in the most creative way. Just a quick question from Talenta Gift Chauke Uri. How did you come up with your name, Leo B? I know you've explained this on Facebook, but I'm sure he hasn't seen it. 2 seconds. Oh, yeah. The name Leo B is my government name is Leonard Bongani Mbiza, ne? So Leonard, taking Leonard, the first three words from Leonard, L O Leo, even the first word from Bongani. I'm going to look at Leo, Voice Leo from Leonard, ne? Even take a B from Bongani. So loko ni languta Leo a ni vo yi tshami kahle hi mhaka yi 3 words and the B a ni twa nga ku ya borheka, so ni hetelele ni add 2 words laya yi ku Leo B. Ma vona? Because even if a ku na marito mambirhi lama nga ngeteleliwa, it still sounded like B. So yeah, that's how Leo B came into the thing. So ni ve ni nga lanyiwi xindlela yaleyo. Hayi i kokwana, I hope na Talenta u swi twini. A hi yeneni mahlweni na risimu hi twa. Then I turned on the TV, then I saw this rap artist with a flash of money. I concluded by myself, So after ku lova Mahlathini, you turned on the TV, mbona vo mrapper va kha va flasha mali, and at the time ku nga lova Mahlathini, they went on public TV va kombela donation yo alahliwa. I remember at the time I was still very young, and right now because I understand ku maitiko ya 150, I'm like mina tandzelo va nga n'wi humeselangi maitiko ya 150 mara. Like ndza sungula ku vutisa ku i music a va mali i apartheid or i yini kahle kahle? Loko ma hleketa kahle ku Mahlathini ku munhu luya wo a dina mahotela Queens. So me being young and dumb, I thought ku a di na ti-hotel, so Oh. A swi nga veki ka mina ku ayi munhu lowa mahotela Queens u hava mali yo n'wi lahla, a swi nga twisiseki. So ni ti vutise ngopfu i mhaka ya ku music wu hava mali, hi swo swi hi swo music wu hava mali kumbe that guy a nga swi koti ku spenda mali na? Like a ni swi twisisangi hi ku this trend ni yi voni yi endleka futhi nga ku i mani, i Sinyaka ne? Sinyaka na this guy a ri ka 999, man, a nga za lova HIV, a va kwi, man, this guy, man, a ku ri na this guy. Wa wa i i Boomshak, man, loyi wa group leya ya vo Ah. Ya nsati wa Arthur, man, loyi a tekiwe hi Arthur. Zombo, Zombo, yeah. Yeah, Zombo, yeah, same applied. And mavona sweswiwani, now that I'm an adult, ntsundzu wa khale ha ha kula, mativa, ey, a ku ri na few families a ti ri na a ku dyiwa i xinkwa na rhama. Mara sweswiwani ni nga kula, ni ya ni realize ku rhama yi endla R12 ekoko, R12, xinkwa xi endla R5, entry level bread i R5. Mara mindyangu ya hina tiko hinkwaro a ri tsandzeka ku swi afforda sweswo. And same applies to this. A ku Same hluphekiwa. Applies to this. Sweswiwani ku na xipondwani va mpfuneta tikweni, ku na 150 ya mahitiko Mahlathini a nga ri na swona sweswiwani. A ku hava, a swi twisiseki. Like u vhe swa ku music la nga ku hava mali la, like hi le ku huweni la. Ku na A swi swa right phela, like munhu loko like behavior ya yena or representa vanhu a kha a nga titwi. So like hi leswiya swo you are an artist, you are famous, like lifestyle leyi u yi hanyaka yi komba ku how you earn in most cases. Hi leswi vanhu va conclude-aka swona ku a loko ku ve va ya hi ve yi movha leya Cassper Nyovest, swi vula ku na mali yo tala ngopfu. Hi na mali, obvious. So hi leswi hi conclude-aka swona. So loko ho twa ku Cassper Nyovest dya mali yo di lahla hi lembe ra koho, swi ta hi hlamarisa. So and then lometwa Mahlathini u lovini, and then aku va lava public donation, and then you watch on the TV, you see rappers va kha va tlangisa hi mali. What comes into your mind? Like ku sungule mhaka ya validation ya ku ho hina hi le South Africa, a the video leyi ni nga yi vona a yi ri ya le USA, va kha va flasha mali. So ni ti byele ku a kumbexana music wa hambana, swi ya hi ku u endla music wa njhani. But like leswi a ni nga twisisi i ku Mahlathini was a household brand a South Africa, like ka culture yin'wana na yin'wana. So a swi nga maki sense ka mina, and hi mhaka kumeka ni hlangi nkarhi lowu a ni nga swi twisisi, no ti byele ku hayi, a ri ma vona. So hi mhaka ku mavona kumbe a ri hlangi, u kumeka a kha a discovera swilo leswiya. Swo ni discover ku Mahlathini ndi lovile ra mali, ivi ni tlhela ni discovera ku ka TV van'wana va le ku flasheni ka mali. Se swi ri hanyela yo mali la. So and a swi ta mi endli psychology, swi vitaniwa cognitive dissonance. Swi sweswo hi loko mi fika mi tikuma mi stresseka hi le xikarhi, mi convince ku music a wu endli mali, mara at the same time hi lowu le ku endleni ka mali, swi create stress xin'wana nhlokweni ku kahle kahle which one is which. I Yes. Ali xikolo busy na attenda mathicara indzhawu ta ku va vanhu va dyondzeka compared na ku tiva Joni, vona swi fanela, 'cause at the end of the day ya vona ko va hlupheke ndzi mina. Se mi ya mahlweni mi nghena xikolo, mara mi ya kuma mathicara mbona va hluphekela ku fana na munhu un'wana na un'wanyana a humaka a Joni. Can you Like- elaborate on this? Comparison leyani a ku ri leya yo, okay, ku na education hi yo munhu a ya ku xikolweni a yela ku yona, ende vanhu lava tirhaka hi mhaka ya education i ma a ni tiva mathicara ntsena mi laha ni humaka kona. Ku laha munhu un'wana wo tirha ka wo tirha hi xikolo handle ka thicara. So vanhu van'wana lava ni va tiva lava va tirha kaya i ku vanhu vo tirha Joni. So mi loko va vuya hinkwavo a ni va va nga ti hlupheke hinkwavo, mi ta kuma ku maybe Mathicara ma twa nga ku ma better ku tlula lavo tirha Joni, or van'wana lavo tirha Joni va twa nga ku va better ku tlula mathicara. Mara hi ku ya hi mina, leswi a ni lava ku va na mali xiswo vuton'wini bya mina, a ni twa va kha va ti hluphekela hi se ni vutisa kahle kahle, buku leyi ya xikolo leyi ta ni yisa ku yiya leyi yi ta ni tata hi yo ya leyi na ku heta ku discover ku leya ya music liya mahlathini ti tirha mali pe na me le America me le ku huseni ka mali, hala xikolweni vanhu va ko a va le a va va le ku hluphekeni hambi kha va tirha, so hayi, too much. Mo hi twa. This is me to my future, where I'm gonna end up at. Wanna watch it and get busy asking how his future's like. I became a bookworm cause the one I'm a book when I be better I talk to no one. Ey, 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 vatami vula swo tala, a hi sunguleni futhi. Wanna watch it and get busy asking how his future's like. I became a bookworm cause the one I'm a book when I be better I talk to no one. Mi ri ku endleka yini lani? Ni like loko ni hete ku vona mathicara hi ndlela leyi na vanhu vo tirha Joni, ni sungule ku tivutisa ku hi leswi future ya mina nga ta va yi swona leswi na, like is mirror to my future, like ni ku n'wana wa xihlangi se a kha a tivutisa ku se hi leswi future ya mina nga yi ta va yi swona. So instead ya ku entertainer swi sweswo ne, ni yi kaya ni hlaye buku, ni yi kaya ni hlaye ni vi bookworm, not bookworm in terms of education ntsena, hi mhaka ku se a ku ri tibuku ti-three. A ni bookworm ya education, a ni va bookworm yo hlaya Bibele, ni va bookworm yo tsala ti-rhymes. So a rhanga ni fika ni tsala ti-homework, ni heta ku tsala homework ni hlaya Bibele, ni heta ku hlaya Bibele e a ni tsala ti-rhymes, ni heta ku tsala ti-rhymes ni hlaya Bibele, ivi ni vulavula na mbilu ya mina, ivi ni ti tlhelela mina ni hambana swona swa misava leyi. Hlaya buku na Bibele I talk to no one. I Hopi B xi rilaku la. Ah, ey, a ni swi tivi ku i mani xinhweta xi tiva na Mr NY ya ku i Brian Mr NY, a ni xi tivi. Mr NY va nga kha va xi tiva. Too much pressure, so self-made. Leswo ni ta swi vona ndleleni na ni nga swi lavi. Less later, let's play. Se mi ri too much pressure. I'm self-made. Eh. Loko maswo loko ni heta laha mhaka ya ku ti hlayela swilo yo hlaya, yo ya xikolweni, ni ya kerekeni, ya like a ku swilo leswiya swo, yes, ni yisiwe hi vatswari kerekeni, yes, ni yisiwe hi vatswari xikolweni, yes, ni ti introduce ka music hi wexe, mara ni hetelele ni tikuma leswiya swo swilo leswiya hinkwaswo ni lavi ku swi tiva, like and a no ti fostela mina nexe, a ni nga fosteriwi hi munhu, even though force yi vi kona ku hey, yana xikolweni maswolo munhu a tsana na pfa nyenga xikolweni, u fika u borheka kaya la u tlhele exikolweni. So force a yi ri kona, a yi ri kona force, mara ni twa nga ku mina a no ti lange hi wexe ku like no, swilo leswiwani ni lava ku swi twisisa mina hi nexe. Se loko mu ku too much pressure, self made, mo No self- Later, ah, any money, leswo ni ta swi vona, so self. Too much pressure, so self-made. Leswo ni ta swi vona ndleleni na ni nga swi lavi. Less later, let's play. Cause a swi tivi le vutomi ya matlangwa. Ni se Ah, daba. Ay, ay, ay. Ay, ay. Mata in most cases, ne, loko ku va na album, ivi se ni yi va na risimu leri representaka album, mina I tend not to be a fan of that song. I love everything else in the album except for that one. Hey, mara Na leyo twisisa. Ay, yeah, yeah. No, 'cause the message is too deep. Mara, you made it so ya ra yingiseleka, ra enjoyeka, hambi ku ri eish, ri na emotion, mara at the same time munhu wa vibe ka rona, the beat, hayi gogo. Na Too much. Shout out to, okay, shout out to Mr. LY, man. Hayi, Mr. NY, hayi, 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 ya. Hlanganisa nhloko mhamba dyondza maths xikotlanisa ni nga jola couldn't solve the next I tend to history the Bible was in line with that. So mi ngo vulavula hi timhaka to metsa a wu mi nyisa ivi swi fambelana ku no jola a mi a mi nge se jola, se a mi nga swi tivi ku solve x. A mo va na malembe mangani kahle kahle when this thing happened? Loko ni ya ka grade 10, a ku ri ai mi ni genge leyo ku a ni fayilangi exikolweni. I think like swa calculateka, maybe 15, I think. Yeah, a na 15. 15 A ni nga years. joli loko ni 15 years. Na mi twa, a hi twaneni. Next, I tend to history. The Bible was in line with that. I guess the past got a clue of where my I couldn't solve the next. I tend to history. The Bible was in line with that. I So Mary, you tend to history. The Bible was not in love with that. Was in line with that. Oh, okay. So a ndzi nga ta compare ku ri like te ni hlanganisa nhloko ne, ni te ni hlanganisa nhloko like maths wa hlanganisa. Mina ni te ni hlanganisa nhloko ivi mhani va ku dyondza maths. Mina ni kota ku hlanganisa nhloko ya mina, not mathematics. Uh-uh. Ivi swi kotlanisa a ni nga joli, I couldn't solve an x because ka maths a va lava ku solve-iwa x and mina ne I never had an x. So ni ta solve njhani x hi ku ni kota ku hlanganisa nhloko number 1, ni kota ku hlanganisa tinambara. Number 2, I never had an x, so ni ta hlanganisa, ni ta solve njhani x leyi ni nga tshama ni va na yona. And Joe. Yeah, so that was the word play around that. So loko ni ku ni yi ka history, hi mhaka ku the Bible was in line with that. Leswiya swo ni movie ka a ku na Bibele evuton'wini bya mina. So Bibele laha hi ko yi sungula ku align-a na education, swi famba so. A na ni nga swi twisisi why fanele swi tshama swi famba swin'we swilo leswiya. So ni kote ku twisisa ku ho ni sungule ku hlanganisa Bibele na history hi mhaka ku Bibele hi yoxe is a history, hi history book. So loko ni dyondza history a ni ta at least swi kota ku fambisana na Bibele, so a ni kota ku relate hi xipidi ka history. Ma vona? I see. I do. I couldn't solve the next. I tend to history. The Bible was in line with that. I guess the past got a clue of where my future's at. That's why I I guess the past, The past is a have clue of where my of where my future's future is. at. Yeah, talk about prophecies. Talk about vanhu lavakulukumba lava rhangaka ku komba ndlela, like va swi tiva ku like hi vo the vanhu lavakulukumba ka hina, they are the past, but va kota ku hi komba ndlela. So like va na clue of where the future is at, man. Twisisa? So like it's just like history. Here's some deep. Do what? Cause those who did mathematics, other people come came just when I said to heaven validations. My dad called me Jerome when he had me rapping, so I guess he okayed me rapping. Thought about school and church, he okayed me. Me going. So ba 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 meet him come rap am khalaz. RIP to him. A ni yimbeleli risimu leri ra Javu, a ni yimbeleli ra risimu rin'wana hambi Miss Marise, na tiva ku ma ti tiva. Ma ti tiva. Girl, you did. So a ni na version ya mina laha. And then he was okay with you rapping. Like, so ani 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 loko ri hela risimu leri na makumu a yi tlanga nyana beat ri yoxe, so a ni sungula ku rap kwalaya, se papa va ni twa ni kha ni rap. Ivi se va va loko risimu leri ri hela ka radio va ku a ku ri Jaru yaloye, a hleketa a ku DJ Brian kahle kahle, ka a ku ri Jaru yaloye a fambisana na Ashanti, se papa va ku hi mi Jaru from that day. Nice. Nice. Yeah. So me rapping, thought about school and church, he okayed me going. My confidence. Thought about school and church, he okayed me going. So in other words, you're saying he approved, because we always look for our parents' validation. He approved Yeah. Your book of rhymes. He approved you going Right. to school, and Yeah. he approved you going to church as well. Yeah. Mo hi twa kahle. That you okayed me going. My confidence kinda grew, he okayed me growing. His initials were okay, okay, that's blessings. Is this the life that I chose or what I'm raised to? Does a heart make a choice? I don't know to. What I know is I'm here for a reason. Still talk to my heart like, yeah, what I'm saying. Hey, Milu. Hey, Milu. Hey, Milu. Ngati langa langa. Yeah. Langa. Can you be my savior? I tried to love you, had to trust me. I give you a chance again, again, yeah. Hey, Milu. Hey, Milu. Hey, Milu. Langa, langa, Milu. Yeah. Langa, Milu. What? Yeah? Yeah? So yeah, ne? Conclusion. Mbilu yi dlini langi yini lanwani? Loko mo twa laya they talk about school and church, he okayed me going, ne? Read my rhyme. My confidence kind of grew. He okayed me growing. His initials were okay. Okay, that's blessing. So like I then I would play in how okay yabona I vula swa vuton'wini bya mina. It means his job in my life was to validate me because of his initials. Okay. I yeah, I ngazi you owe show you own shop yaka okay or anything. It's just it was meant to validate me. So after that, does a heart make a choice? I don't know too. Like honestly, I make a choice now. Well, just I'm here for a reason, and I still talk to my heart like hear what I'm saying. So loko mo yingisela verse ya Nate, what did the heart choose? So tlangisa verse ya Nate bana. Mo hi twa kahle. Can you be my savior? I tried to love you, had to trust me. I give you a chance again. Okay. Hey, yeah. Hi byeleni kahle xilungwini a xa hi ba hi hayi hayi hayi. A n'wi twa ni ku le ku swi vulavuleni mara ku ri yini? Chaba. Okay. Let me put my Dr. Seuss on. You and what they saying go anlavi ku veka pressure ne? Can you be my savior? Anlavi ku tikisela, but can you be my savior? Ku vutisiwa mbilu laya. So I tried you once. Ni ku ringeti kan'we, u vi kona for me. So you are worth a try. Hi mhaka ku u na mhaka na mina. So ni ku nyika chance again. That's why you click hey mbilu loko busy no popa ngati. Langa langa mbilu. So mother mbilu yi langile. You listen to the album. The whole album. Whole album. Like this is la ku sunguleni laya hi ko la ku This song, like, it's not a title track, it's an intro. Like, in most cases, vanhu loko risimu ri va related na the title, va ri the title track. This is not a title track. Loko ku mi tsalini ti-essay exikolweni or anything, this is an intro. Where mi hlamuselaka ku ri i table of content kahle kahle. It's a table of content, because that's one thing I've realized. The name of album is Ulangembilu, but the name of the song Ilangambilu. So these are two And the different. Langa, yeah, Langambilu is an instruction. Namit. Namit. I know. The name Kulangembilu is a conclusion. Langambilu is an instruction. I can't. I can kokwan for the breakdown of the song. We'll have more episodes on this. We'll go to the next song next week. Thank you so much for your time and for the breakdown. I just hope a lot of people go and listen to the album and just play it. Nje. From track 1 until track 16, it's full of content. It's amazing. Yeah. Since December 18, since it dropped, I've been playing it in my car, landlini, yona tsena. It's crazy. It's Hayi, crazy. Na khensa swinene. Ni khensa ku hostiwa, yeah, ni khensa ku hostiwa. I feel like this is a good opportunity for me, because in most cases, ku na vanhu vo fana na vo Godson who will get the songs and react to, but I never got a chance leya yo ku fikiwa laha ko hi kota ku vulavula about the song in depth and how it relates to life. So this is something new. This is into the life of the music. Na So, me. na khensa swinene, na khensa swinene. Hayi, Na ku- bra ku- song kwalano. A ri ku disturbeni, u khensa mina kokwani. Hayi, hi swona. Hi Until swona. next time. Okay. Album 80 rand ne? Everyone who's watching, khensa n'wana n'wana nge le ku voneni. Album i 80 rand. To get it, you can just comment here or wherever you will see this video uploaded, and then I will talk to you. You available ka the digital platforms, iTunes, Spotify, Deezer, hinkwato letiya, na YouTube yi kona. You just go Leo B Kulangembilu album, you get it, and then you get stream. You can listen to it there. Loko la ku xava, you can also buy. So buy. Hi swona, Khensini, va na siku ra kahle kokwani. Na n'wina. We Thank out. you. We out of here.